Mor baffa aijja salor bútore mori giyói de, intekal formai de, one keéngori hoibolla de, more kiri boyan goró, boyan goró. اے ختم رسول فخر الامم شاہ مدینہ، دکھلا دے مجھے منظر گلزار مدینہ۔ اللہ نے مکہ ہی میں یہ کعبہ بنایا، اس کعبہ کا کعبہ تیرے مرقد کا بنایا۔ ہر سال میں حاجی چلا جاتا ہے مدینہ، دکھلا دے مجھے منظر گلزار مدینہ۔ Añí óde ahéri nobi janabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam. Mahe Robiul Awal 12 taríkor mazé óiye de ibáriya, ibáriya, honnúa, mane, honnúa ibá ma Aminattún óiye de aijja taríkor mazé, mane, sube sadekor mazé, mane. Ma Aminar buke futil fule Muhammad Rosul. Ma Aminar buke futil ful. Cék zedin futisíl, sára duniya rocon óil. Cék zedin futisíl, sára duniya rocon óil. Céfulullah, Céfulullah, iye fagol Aisha bulbul, gulab gasor ful. Ma Aminar buke futil fule Muhammad Rosul. Ma Aminar buke futil ful. Ene añárar dikká keñt gorí óiye, fót gorí dóñr gilam boi, balur mazé goijja toijja hén gorí táiyo né. Ó Allar banda, janabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, mui hótme Rosul, more no banaito asman zobin lohe kolom Hudar Hudai óiye zahir no goitto, zahir no goitto ya. Hé duniyar mazé fua ibá ettú duniyar dóri en hána de Rosul, ó Allar mehbub. Bogdad loi to Modina to beci dure, beci dure ya. Mor baffa aijja salor bútore mori giyói de, intekal formai de, one keéngori hoibolla de, more kiri boyan goró, boyan goró ya. Ek lombor sual, dui lombor mazé mor baffa duniyattún furaiya furaiya hone hoór. Mor baffor cehera mubarok to cúrot fora boni gel goi. Ó Rosul, one mukkán dóri dóri fati fati 14 din asan zali zali de tui kiyólla goijjó de, more kiri boyan goró, boyan goró ya. Ó Allar banda, etún mazé janabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formatte, ó juwan, tor baf beci bodkar accíl, duniyar mazé beci gunagar accíl. Mogor de fottek rati ecár bade mui Rosulor uore 300, 300 durud corif hoóde bizito foóñsaito, foro alhamdulillah. Tor bafe fottek rati ecár bade 300, 300 durud corif hoóde mui Rosulor uore hoóde fottek. E durud corif loi bade mor firista ókkole hoóde more gosai dito goi. Ó Rosul, tor banda Abdul Hakim ore durud corif en hoi foóñsai dito goi. Aijja hoóde raitor nici dile giyé goi, raitor 3ta baijje, 3ta baijje de foijjonto. Mane, ze firista ókkole tuáñr bafor durud corif ín foóñsai dito goi, hé firista no hátte de háli dekír, háli dekír. Háli áte ettún mazé foóñsai goi, añí fusár goillám. Ó mor firista, fottek din mor ek bandattún fottek din 300, 300 durud corif aintá de, durud corif kiyá no ana, aijja háli áte ki aiccó? Hé no, e mottor mor firista juwab diyé, Rosul, tuáñr hoóde acek, tuáñr hoóde ummot ibá folana zagar mazé intekal formaiye, intekal formaiye. Mui e hotá fúnar sáte sáte, mui hoóde ahéri nobi, Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam, rahmate du alom, ar Modinat táilam. Tor babare hoóde mottún sóito abar gede, foro alhamdulillah. Añí baade dekílum de tor bafor hálot beci háraf, mui Rosolottún beci bettor óitte. Mane, tor bafor cehera dekí mottún beci bettor óitte. Hétolla hoóde mor hoóde Rosulor hát mubarok zettún maze dóri diyum. Tor bafor hoóde ore cehera mubarok sóiddo dinna sanzal sanzal de foro, alhamdulillah. Ó Allar banda, bandi, Allar poigambor Modinattún Bagdad Corif kengori ailo? Modinattún furan fara ai fare de naki no fare, kine honaya? Fare naki no fare de? Modinattún zodi Bagdad Corif ai zodi bade, mane, Allar uggwá bandare zodi meherbani an zodi goijje de tákile, ó Allar nobi ore durud corif beci beci fore banda ol, Rosulor ummot ol, tuáñra zodi endilla Rosulor uore zodi beci durud salam foro de tákile, Allar poigambor ai bade tuáñre enke musibar obostar maze meherbani goribo naki no goribo, kine honaya? Allar poigambor ruhani ai bade naki no fare de? Aró házar házar koti koti endilla gótona ókkol asé. Mane, Hábib ibne Malik roziyallahu mulke Cámor maze añtur accíl de. Mane, entú zai bade, Allar poigambor uán zai bade, engori añte doli di bade gom gori felai. Biyáne zettún maze fozor fatte, fuaibá bafor bore citarottún nai, zar hana códe, "Ye Allah re, mor baffare kengori dofon kofon diyum, ya hone garaibo, hobor hone goribo, mor babare gusol hone dibo, hone garaiyum?" En hoi sinta gori gori to maze boi táikke. Ó Allar banda bore ene, kitabot lekédde, biyáne fozoror maze one cóorottún bore manúic ókkol bore duri duri bore mura rikká bore acúru goijje, acúru goijje. Dai bari bari bore manúic ókkol cóor ikká ai bade bore bafore bore munti loi bade, kofon tofon loi bore tara fúañti loi aiccé, kudal dudal bore one honda bore beggún ai bade, hobor gori, janaza gori, bica bici izzot gori bore bafore dofon gori de bore, foro alhamdulillah. Dofon zettún maze gori felailo, héttún maze nizor fuaibá bore hoódde, "Ó cóorottún aiccé de manúic ókkol, mor bafore dofon dofon giyé de manúic ókkol, one garai félaiye de manúic ókkol, tuáñra hoóde beci durottú aiccó de hoit farom, mogor mor baffa ere mori giyé de tuáñrare hone hóbor hoiyé, hone hóbor hoiyé ya? Tuáñra hóbor hon di failo?" Ó juwan, añáráre honikka hoóde ki hóbor hoiyé de nai. Biyáne fozor zettún maze nomaz fori neille, asmanottún hoóde uggwá gabi abas aiyér, gabi abas aiyér. Ó duniyar manúic ól, cóorot asó de iman ola manúic ókkol, musolman ól, zitarattún duniyar maze saf dóri gunáre maf gori felaito mone hoó, masum boni zaito mone hoó, guná sára bonito mone hoó. Mane, folana zagar maze uggwá manúic ókkol entekal formaiye, ibare tuáñra joldi gori bekkúne dofon no goi, dofon no goi. Ar asmanor hoóde ki abas ibá fúni bade, hoóde tuáñr babar hoóde añára hoóde dofon dito aiccí de, dofon dito aiccí de, ya foro alhamdulillah. Ó Allar banda, bandi, Allar poigambor uore durud salam fore, ar ekka ekka muhabbot asé né, beci muhabbot asé ki nai? Yak, hikka bale hela no zaibo. Allar poigambor uore durud corif beca beci foriba naki no foriba? Foriba naki no foriba? Há. Yián to felac na durud corif no forore tolla faida dahailam de. Ene hotá hoónor moksod yián no. Wazor moksod óilde ki yián hoilé nomaz. Ar age Moulovi Jamal sábe boyan goijjé nomazor sombonde. Duniyar maze zedún niki ebadot asé, beggúnottú ibára sobse boro ebadot aham ciz óilde ki de? Nomaz. Ibá ki de? Nomaz. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. Nomás hoódde boro dinor túni. Hazrot Musa ala nabiyina salatu wassalam uggwá maiyafua házir ói Musar dorbaror mazé zai foóñiccé goi. Zaiyóre hoódde, "Ó Musa, ó Allar foigambor, Allah tabarak wa taala tuáñre Allar foigambor banai duniyat dibar age Allar dorbaror mazé tuñí zeén dua goró, Allaye kobul gorí félaiye. Ó Musa, añí maiyafuar lá ki tuñí Kúdar dorbaror mazé ki dua goró sai, dua goró sai." Hazrote Musa foigambore hoódde, "Tolla ki dua goittám? Ó Musa, duniyar mazé mui ettór ettór hoóde dór dór hoóde guná gorí félaiyum. Ze guná gín hoóde duniyar mazé dile hoóde nuaré. Duniyat nuaré de ettór ettór guná hoóde mui duniyat gorí félaiyum, gorí félaiyum." Hazrote Musa foigambore hoódde, "Ó maiyafua, tui duniyar mazé nuaré de ettór guná ki goijjós, mane ki no hoóde na ya? Duniyar mazé nuaré de ettór guná asé niki?" Hé duniyar mazé maiyafua juab der, "Ó Musa, mui hoóde uggwá fuar loi hoóde uggwá manúic loi hoóde hórabi ham goijjóm, ek lombor guná. Zena ham goijjóm, zena goijjóm. Dui lomboror mazé e zena gorónor baade hoóde mottú hoóde bacca foida óiye, bacca foida óiye. Tin lomboror mazé fua ibá zettór mazé duniyar mazé óibar ottó óiye, honikka no dekí man zolor mazé zai baade gat gorí zole ziyata fua mui mili zai mari félaiyum, mari félaiyum. Hén hoónor sáte sáte, ó Allar banda, tor Musa foigambore suk tuk bore lal gorí baade, maiyafua ibáre goddainna mari mari, goddainna mari mari bore góttu nelai der, nelai der. E kombokto maiyafua, hoóde one biyadob maiyafua, one zenakur maiyafua, tui ettór ettór boro boro guná gorí baade mui Musar dorbaror mazé aiccós de en hoi baade, maiyafuare bore mari mari zettór mazé góttu nelai der. Hé tunor mazé maiyafua duno sogor bani bere zar zar haner, درد دل کس کا کہوں کوئی غمخوار نہیں۔ درد دل کس کا کہوں کوئی غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ صلاة يا Hazrote Musa aláihis salatu wassalame ettón mazé maiyafuare ettón góttu nelai der. Aha, hé duniyar mazé Ahkamul Hakimin Arcóttu tái baade dak marer, dak marer, "Ó Jibril, zoldi za. Hazrote Musa foigamboror dorbarot za. Zai baade hotá fúnai de goi. Ó Musa, hoóde ahéri zomanor mazé hoóde ahéri foigamboror ummot. Mane, en hodún ummot ól aibó, maiyafua morot ókkol aibó. Hítarar zobanor mazé hoóde Allahu Akbar hoóde mosjidor mazé azan dibo, azan dibo. Mane, Allahu Akbar azan fúni baade morot ókkol mosjidot zai nomaz no foribó, maiyafuain ókkol góror mazé nomaz no foribó. Ze maiyafua morotfua, benamazi maiyafua de morotfua, e zenakur maiyafua ibáttu bará beci háraf buli hoi foro, subhanallah. Hé? Mor ahéri zomanar foigambor ummotor maiyafua de morotfua hoóde one Allahu Akbar azan fúni baade mosjidor mazé zai Allah foroz adai no foribó. Maiyafua ókkol góror mazé mosolla bisai baade one Allar foroz adai no foribó. E dunu fati hoóde zenakur maiyafua ibáttu bará beci hóittor gunda háraf buli hoi foro, subhanallah. Ken hoó bái? Fottek din, mane, hodún hodún one nomaz ól torok gorí félaiye, hodún hodún one nomaz no forer, ki maiyafua de morotfua. Mosjidot zale hoódor murubbi, noya musolli hoódin dahá no za, dahá no za. Maiyafua ókkol góror mazé nomás no foré, morotfua ókkol mosjidot zai nomás no foré, nomás no foré. Kal kiyamotor moidanor mazé Allah tabarak wa taala hono kessú sual no goríbar agottún, beggúnor agottún Allah pake bóle foroz nomásor hísab loibo, foroz nomásor hísab loibo ya. Tui dhoóñr ekkán juan kiyá no zos? Tui 10 digol, 15 digol cúna kiyá no zuros? En hoi sual no goríbo. Mane, ó mor banda, mui foroz nomás mor foroz ore tuáñra adai goijjó né? Hén hoiyóre beggún agottún Allaye foroz nomásor hísab loibo. Foroz nomás fori, fozor hoirot fora házze, nomás duniyat sair rakát, zuhuror sair niyot 12 rakát. Zuhuror nomásor mazé nofol nomás asé né? Fozoror nomásot asé né? Asóror nomásot asé né nofol nomás? Mogoribor nomásot asé né de? Ecár nomásot kiyá? Asé. Lamba lamba zin nomás asé, eror bútore nofol nomás gula diye. Diye náki no diye? Aha, ken muhabbot goijjé Allaye. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah uggwá niyot bañdí. Alhamdu no foro? Foijjó de re, Alhamdulillahi Rabbil Alamin hoi no zano, Alhamdulillahi Rabbil Alamin hoi felaiyó. Mani bijiri giyói, sóab komi giyói. Attahiyatu foijjé de héntu gollot ói, hér sóab komi giyói. Zin furafuri sóab faibar accíl, ín komi komi giyói. Ó Allar banda, kiyamotor moidanot tui Abdur Rohimore tiya goráiye, ó mor ferista, mor banda Abdur Rohimore kini foroz nomás kini sóab maf sai, fallat tuli de sai. Diye tuli. Mafer. Saát de kera uzu no. Ferista zak marer, ó Allah, tor banda Abdur Rohimor foroz nomás hode fallat tuli diye. Mogor kera kiyá uzu no. Hode ya kene go? Aha, Allah to bondare ki goitte, ki dite mone hoódde, jahannamot dite mone hoódde. Allah ye hoór, ó mor firista, mor bonda Abdur Rohimor óde ki ni, ebadotor maze óde ki, nofol nomaz hoda asé né ki ni, sa asé na, sa asé na ya. Ki hoódde de? Añára ekka kiyal goijjó. Foroz nomaz maf edde ere homi giyói. Foroz nomaz homi giyói de ere ki dite hoódde de? Nofol nomazor sóab giyóre boitti dite hoódde. Ein hono gafara hoódde hotá no. Fottek mosjidor maze fozaile amal asé, fozaile amalor maze nomazor boyan asé. Fozaile nomaz uggwá hissá asé, ibar maze zai sógoi. Allaye kiyamotor moidanot foroz nomaz zettún maze hísab loibo, Allar banda zettún maze homi zaibo goi, Allaye dak maribo, mor ferista, manúic ibar hoóde nofol nomazor bála asé de ki, botti de, botti de ya. Zettún maze ze bandattún nofol nomazor zettún maze sóab faibo, di bade fallar kera uzu gori bade, Allah Rahmanur Rahim banda ibare jonnotor faisala goribo, foro alhamdulillah. Ó Allar banda, fottek masor foroz nomaz zettún maze Allaye mafibo, ze bandar ebadotor maze nofol nomaz fa no zaibo, nofol nomaz fa no zaibo. Tor foroz nomaz maitté de ere zodi homi zagói, mane, tui zodi duniyait táki zodi nofol nomaz zodi no foros de tákile, foroz nomazor botti dibilla tui nofol nomazor ebarot hontú faibi, kini hoóse na ya? Hé? Nofol nomaz foro né mosjidor maze? Nomaz iba foro né de? Hóbordar, nofol nomaz no cúriba. Macá Allah, baz mosjidot dahá de, "Ki aiyó?" Hóde aiyó, hóde nofol nomaz kurbani do. Hóde náki no hóde? Hóde talimot boiyó. Talimot boile hóde 70 rakát nofol nomaz hon kitabot asé de. Allaye hoiyé niki? Talimot boibo de ín kiyamotor moidanot talimot sóab tin nofol nomaz, foroz nomaz no botti diyóre kera uri uri uri. Hoiyé né hono de? Nomaz hoiyé né hono? Khair, cúkuriya. Talim Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkolore diyé. Boicce fúinne, beci sóab, yián ekkán bála amol. Mogor nofol nomazor kurbani diyóre ki no goijjó? Nomaz ki no goijjó de? Talim no goijjó. Kiyamotor moidanot, ó banda, tui talim ókkol sóab fúinne botti de, ín no hoibo, ki hoibo de? Ó banda, tore mottún jannat jahannamot dito mone no hoór. Ó Abdur Rohim, tui duniyar maze nofol nomaz foijjós de, nofol ibadot goijjós de. Ei mikkine foroz nomazor ekkine botti de, ekkine kera uzu gor, tore more jannatot, tore mottún jannatot diya forer ya. Ó Allar banda, hétolla Allah tabaraka wa taala Kuran Corifor maze formadde, 82 zagar maze nomazor dak diye, ho zagat de? 82 zagat, aqimus salat, aqimus salat. Nomazor hotá 82 bar dak maijje. Ruzar hotá emmottá hoile, zakator hotá emmottá hoile, onnainno hotá emmottá hoile, nomazor hotá 82 bar dak maijje, dak maijje. Kiyá? Kal kiyamotor moidanor maze mor bandattún beci lagibo de, cis lagibo de, zitiya. Beci dorhari jinis de tolla. Hétolla. Edda hoto ekkán ekkán hoi. Ekkuare nomazor lain zali goi, un hare félaiyo. Alhamdulillah, juwan ól, forodar maa boin ól. Azan dile, forodar maa boin ól, góror maze nomaz foribálla toiyar ói goi, morot ól, inshallah, toi kiyamotor din mosjidot zai nomaz fori faijjum naki no faijjum de? Há. Ebar fua ól, juwan ól, zitarattú baf maa asé, mane, hítara nizor baf mar naformani beci gorer. Duniyai hone deháiye yián? Hone deháiye de? Há. Hétolla Allah tabaraka wa taala Kuran Corifor maze formar, Bismillahir Rahmanir Rahim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ó juwan ól, Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, zitarattú de maa baf asé, tarattú de din asé, duniya asé, ahérat duniya asé, tor alhamdulillah. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam zomanat sahabaye keram ól beggún dola ói bade ettún maze talim der. Allar nobi ettún maze maa bafor sombonde ettún maze sahabaye keram ókkolore hoór. Hé turun maze sahabaye keram ókkol sóbor mane bela zar zar haner, zar zar haner. Ó Rosul, córon obostár maze maa furai giyé goi, baf furai giyé goi. Ehón tui Rosule maa bafor hotá hoódde, tui forda bari zaito sar, forda fai zaito sar ya. Ó Rosul, baf maa to harai félaiyi. Allar nobi formadde, ó mor sahabaye keram ól, mane, Allaye hoiyé de Kuran Corifor maze, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allar foroz adai goron ore, fura goron ore, maa bafore hesari goitte hoiyé de Allaye. Ne? Sahabaye keram ókkol ettún maze haner, hé tún maze Allar poigambor sahaba no hanis. Mane, tottú mayo nai, baf nai diri, mayo hára gorer, bafe hára féler diri. Mane, tor maa bafolla fottek nomazor maze fañs bar, fañs bar tor maa bafolla dua goribi. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, more cé obostár mazé hone rahám gor, mor ma baforé ze obostár mazé mui hári no faijjílum. Mane, nerat accílum. En cítor mousumor mazé mor maye en buhór loi accíl de. Mane, ketab mazé mutite mutite suruikka buzai felaitam, bizai felaitam. Ar nizor maye mane tán faile biza ketabe dur gorí mela mari bade, fuana ketabe bade buhór loille mane ne. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam de, ó mor sahabaye keram, sahabaye keram ókkole sual gore, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma baf to duizon, ma uggwá baf uggwá, Rosul, foila bafottún beci muhabbot ne mattún beci muhabbot, ekkene boyan goró sai, boyan goró sai. Hé duniyar mazé Allar nobi formadde, ó mor sahabaye keram, bafottú bara óde muhabbot, mattú óde 7 gun beci muhabbot goró, alhamdulillah. Foilattún kessú óile bafe bordac gorí fare, maye óde bordac gorí no fare, bordac gorí no fare. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallamor zobanot uggwá jolil kodor sahaba accíl, zibar nam óilde Hozrot Alkama radiyallahu taala anhu. Beci nami boro sahabi accíl íba. Duniyattú intikal formai zargói, sokorote ottu ai hoóite ai. Uttor cíkar gorí no bade sahabaye keram ókkole sára dawottún boi bade kalma tolkin der, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Manúic uggwá mori zale goi, sairó dawottú cída hokkúbe kalma córif fore náki no fore? Hé, endilla zettún mani sahabi duniyattú fura zargói. Sahabaye keram sairó dawottún boi bade kalma córif forar, mogor zubanottú kalma córif no nele, no nele ya. Ahér last time ai foóñisse goi. Hé tunor mazé ek sahabi hoódde, ó Hozrot Belal Haboci, en gorí boi táile gom né? Ettór uggwá jolil kodor sahaba íba zodi kalma córif zubanottú no nile duniyattú fura zale goi, añára dhoóñr ekkán cekayot óibo, cekayot óibo, aij zoldi zo. Amar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam hoddúr zabe ki duwai zagóiya. Zeddúr lokko eddúr mazé Allar poigambore halot buzai bade kini zoldi gorí dahaliya no goi, dahaliya no goiya. Hozrot Belal Haboci radiyallahu taala anhu dóri dóri zai bade Allar poigambore dorbar zai hoóiye, "Assalatu, assalamu alaika ya Rasulallah." Ó Allar poigambor, añí keén goittam, keén goittam, Allar poigambore fusár gorer. Ó Belal Haboci, tui engori hanor kiyá? Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, onor hoóde sahabi Hozrot Alkama duniyattún fura zargói de né, fura zargói de né ya? Hé? Ehón adde sakaratul mawt adde ahéri wokto asé, ya Rasul, añára keén goittam, engori kalma córif foredde zubanottún kalma córif no nile. Aha, rahmate du alam sorkare Madina, tajdare Madina Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam, ha. E hotá fúno fati fati Allar banda fal mari mari aiyér goi, aiyér goi, ai bade bore Hozrot Alkama radiyallahu taala anhur cítanattún boi bade Allar nobir fañs zubane kalma córif forar, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allar poigambore fañs zubane Alkamare kalma córif forar de, kalma córif no nile, no nile ya. Allar poigambor hoóde íba ki obosta? Hoóde ere hono betta fare. Allar poigambor hoódde sahabaye keram ókkole fusár gorer. Ó mor sahabaye keram ókkol, Alkama to duniyait hon asé? Sahabaye keram ókkole juwab der, ya Rasulallah, Alkama to duniyar maze kiyó nai, kiyó nai, soro hale baf mara giyé. Ehón uggwá bura amma zan asé, amma zan asé, amma zan íba hore, górot asé re, ó Rosul, górot nai, hoóde hore, ó farar fatar maze ekkán zukuri bacar maze zindigi gorer, zindigi gorer, ya. Hé turon maze Allar poigambore tar bái ke Rosul íba, hé? Shofiul waraya hamara nobi ji, asiyon ka sahara hamara nobi ji. Tamam moidane mahcoror gunágar ókkolore cúfaris goríya nobi, foro alhamdulillah. Ibá kene hoi no faribo? Ó Allar banda, etún maze Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam diya, ó mor sáhabaye keram ól, hoóde tuñí zoldi do, zoldi do, Alkamar mare kene tuñí kene dahái no goi, dahái no goi. Hazrote Belal rodiyallahu taala anhu, ó Belal Habashi rodiyallahu taala anhu, tuñí kene zoldi zai Alkamar mare kene zoldi dahái no goi, dahái no goi. Añí Rosule dahár buli hoiya, dahár buli hoiya. Hazrote Belal rodiyallahu taala anhu duri duri zai bade, Hazrote Alkama rodiyallahu taala anhu ammajanor góror dorozat zai bade, "Assalatu wassalamu alaika ya ahlal bait." Salam donor fúañti fúañti Hazrote Alkamar maye holla tari saádde, mane Rosulor sáhabi Hazrote Belal rodiyallahu taala anhure dekér, dekér. Ó Alkamar ma, one zoldi gorí aiyó, zoldi gorí aiyó. Hóde kiyá, tuáñr fua Alkama dine tin fura gorí de one, one tuáñr hóde fua góror maze Allar nobi Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam cítattún boi táikke, boi táikke, onore ekkini zoldi gorí zaito hoiye, zaito hoiye. Há, hé tuáñr nobi Alkamar maye, ó Allah, aijja 80 bosór diya giyé, more honodin Allar foigambore dahái de nai. Aijja kiyólla dahér, en hoi bare buriye dóra dóra lori hátot loi bade, mane aste aste gore aiccí de, aste aste aiccí de. Góror dorozar muúntu aiccí, no góler. Allar nobi dhak marer, "Ó Alkamar ma, tuñí góror maze zoldi gorí zai, tuáñr fua de ahéri wokto óiye goi." Aiyér no aiyér, gólom no gólom. Tuáñre añí Rosule hoódde mane zoldi gorí aibálla. Aha, Hazrote Alkama rodiyallahu taala anhu zai bade hal mari uri Rosulor dawottún mane cítattún boicce, boicce, Allar foigambore hoór, "Ó Alkamar ma, añí Rosulottún lamba cúra hoibar honó ekkán gunjaic nai, tuáñre hoóde no hoóir." Añí Rosulor zubane hoóidde, tuáñr fua Alkamare kini tuñí Rosulor muúntu awwal ahér maf gorí do, maf gorí do ya. No mate. Ek saát bade abar dhak mare, "Ó Alkamar ma, tuñí no fúnor niki? Tuáñr fuare kini awwal ahér maf gorí do hoóidde no fúnor niki?" No mate. Gom gorí hiyal gorí saádde, ó Allar banda, Alkama rodiyallahu taala anhu sukóttun bare dugulsan, duno sukór faní bare dórai zar zar hána cúru diya, cúru diya. Hé dunar maze ettún Allar foigambore hoór, "Ó Alkama, ó dine matiba niki? Mui tuáñr honó hotá buzar no loi." No mate. Allar foigambore guccá gorí dhak marer, "Ó mor sáhabaye keram, tuáñra zoldi aiyó, zoldi aiyó." Hoóde Alkamar maye hoóde fuare maf gorí no der. Duniyattún kolma fora zaibo goi. Kolma fora zaile tor hoboror maze Allah jahannamor óile zola cúru dóribo. Tuáñra no dekíba, añí no dekíyum, maye no dekíbo. Ehón ki goríba? Dagua hodún dora gorí óil zalo. Añíyo dekíban, Alkamar maye dekíban, tuáñrayo dekíban, ki duniyar óil zalo ki fura dekíle behétor óibo. Allar nobi one hotá fúno fáñti fáñti sáhabaye keram ókkol hal mari lagi bade one óintun zalibóre toiyar ói giyói, zettún maze óinor silha do do, zettún maze ór mikká urer. Sáhabaye keram ókkol bore górot gile, "Ya Rosulallah," de óin hoóde te hoiye, hoóde, "Zoldi ai, tinnúa manúic ai." Ekzon matattún dór, ar ekzon hoóde sirottún hát golai de, ar ekzon théngottún dór. Ó Allar banda, sáhaba uggwá bore one, uggwá sáhabi bore one matattún giyé, ar uggwá bore cítanttún, ar uggwá bore mazottún aiccé. Zettún maze matattún mata loi dóijje, Mazor uggwá tol mazé siyot tolot nettún hát galai diyé. Théngottún asé, théng dunottún sibi dóijje, zettún mazé carattún tuler. Maye boro bek gorí hañdi uiththé, hañdi uiththé. Ó Allar foigambor, hode mar holiza hode reza reza ói giyói, reza reza ói giyói. Mar fuaye hode bouwor hotá dóri, mane, mare beci zala fura goittó, zala fura goittó ya. Ó Rosul, more tui tinbar, tinbar dak maijjó de, mottún kella zubanottún no aiyér de ne. Ó Rosul, mui zodi ehón siri dahái faittum, mor sinagan, mar fua Alkamaye hode sel maijjé de, sel marer hode gotá gin tui Rosule deki bade, zin hore dóri fa duniyattún furai zagói, furai zagói ya. Mar fuaye hotár zoriya de more beci duk diye, ya Rosul, mui zubanottún hode no neler de ya. Etún mazé maye bek gorí hañdi bade, fuare hámaha fura diye, taijje ballan. Maye dono sóguani bera zar zar hañdi bade, Rosul, hámaha mor fuare tuáñra fura diye de hoile ói. Héndole mui Rosule, mui hode Alkamar maye hobor de Rosul, onore hode sakki goillum, Allare gowa banailum. Mane, tui Rosulor monti, tuáñr sahabaye keramor beggúnore gowa banai, sakki banai. Mar fua Alkamare hode mui hode awwal ahere maf gorí dilum, fore alhamdulillah. Ó Allar banda, mar zubanottún maf gorí dóne, fuati fuati honikka cíkaiyo no de kolma corif. Mane, otometik zubanottún bari Alkamar zubanottún kolma corif neli zargói, neli zargói, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane, kolma corif zubanottún foronor fati fati duniyattú intekal formaiya. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ó juwan, zitarattú ma baf asé, mane, Allar nobi formadde, mane, zitarattú ma baf asé, tuáñra duniyait tákte ma bafore razi gorí jonnotore hamai lo. Ze hono báiye duniyaittú ma bafore naraz gorí aiccé, mane, manúic ibálla gorí, fua ibálla gorí, jahannam mazé honokkán mazé tái nai, tái nai. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam e hádis corif mazé formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام الوالدين. Jonnot hobiyan more ma bafor théngor tole manúic ókkolor tole, alhamdulillah. Allar foigambore formadde, jonnot bore, foina ókkolor bore jonnot ma bafor théngor tole. Uggwá juwan zai Allar nobire hísab diye. Ó Rosul, añár bafe hoóde añár miras beggún hoóde hári loi féle añáttu. Tuáñre hísab dilam. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallame manúic ibáre dahaiye, ó folana bái, tuáñr fuaye tuáñlla hísab diye, tuáñlla hísab diye, Rosul ki hísab diye? Tuñí bóle tuáñr fuar mal doulot beggún bóle hári loi félor. Aha, etún mazé bafe duno zogor bóle zar zar hárer, zar zar hárer. Allar nobi fusár gorér, tuñí engori hánor kiyá, tuáñre tái maillam de no, hono háillam de no, hono ekkán hore ene zobordosti goillam de no. Hone engori añár dorbaror mazé hánor kiyá, tuáñre dui foicá kessú háillam de no. Aha, etún mazé de Rosul mui hínolla hánor de no. Ar ze fuaye tuáñre hísab diya, uore hísab dita aiccé Rosul. E fua hoóde hone mui beci duk gorí felaiyum, beci duk gorí felaiyum diya. Keéngorí felaiyum diya? Ó Rosul, fua ibá e boiccót mazé híbar ma hoóde fua tar ma intekal formaiye. Ide óiye, ma óiye mori giyé. Endilla fuain faraite ekka ekka duni beci duk de. Ó Rosul, e fua óiye de óiye de ma óiye mara giyé, Rosul, fua ibar hoóde mui fua ibálla gúm zai no farom. Aha. Raitor nicit faile hoóde boi táka foittó né, fua ibá loi hoóde beci duk faire dor goijjum de fua ibá. Ma sára fua uggwá zodi bafe farat de dógile ekka ekka dóri beci duk óibo. Ó Rosul, mui hoóde kessulla hán modde no ói. Añí fua, ói bafe ma zettún mori giyói, mui beci duk gorí falaiyum de fut. Aziya fua ibá one duwa dor óiye gorí, foicá gorí beci óiye gorí. One, tui Rosulor dorbaror maze keéngorí one insaf dito aái failló, insaf dito aái failló ya. Forohale fua ibáre keéngorí falaiyum de yián. Mor fua ibáttu ekka ekka diya maze ekkene fani monot kiyá no óil de yián hoibá de. Mui hoóde beca beci sinta gorí hana modde, sinta gorí hana modde ya. Hé tulan maze jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam fua ibáre dahaiye, e juwan fua ikká, kiyá? Ibá tor ki? Hoóde tor mor baf. Añí Rosulor baf zubane amar. Ibá tor baf. Tui zedún niki don sompotti yián kiyamot forzonto tui dóra goribi, hamaibi, eggún beggún tor bafor for, alhamdulillah. Yahá tok ki tuiyó de tor bafor for, alhamdulillah. Mui Rosulor pak zubane hoódde, tui zedún don sompotti zuwaiyós, hamaibi, beggún tor bafor. Mane, yahá tok ki tuiyó de tor bafor. Baf táile fuain ókkole miras fane hono de? Fane hono? No fa. Ó juwan ól, héndilla beci beci fuain ókkol ma bafor naformani goredde de asé, fuainottún foicá óiye, bafore dhikka ladi mari raikké, asé náki nai de? Bafottún mone hoódde ekka lasa hor ellai, nizor fuain ókkole saá donot boi fare saá hár. Tor bafottú mone no honne saá ellai, tor mane ze hon maze ekkán 50 tiya nai. Tui fute házar házar koti koti cókori ókkol goror. Ó juwan, honodin ekkán 500 tiya ne, ekkán 1000 tiya tor bafe zebot gorai dise na tui? Mane, tor ma góror maze boi táikke bura ma. Ar ze maye tore ek din ela dun no dite tui mori zati gori fun no ne. Mane, rastattú abe cún maze tor bibilla ene etto dor dor buskari góror bútore gorai dodde, gorai dodde ane. Ine tore honokkán faida no dibo. Mane, inor duare tui honokkán kessú óit no faribi. Ar tor bura ma boi táikke de, bura baf boi táikke de, mane, rastattú abe cún maze gosó háiyor bustan maze kustan maze dibi. Ar tor ma bafe ki dua goribo hoit faro ni? Ó Allah, mor fuattún córo háli mor fuare ami hálaiyum de, mor fuattún mone goitte falla na diya. Allah re, mor fuar hoó de, mor sul zeto hoto mor fuare hayat barai dis for, alhamdulillah. Mor sul zeto mor fuar hayat hoddúr lamba gori dis. Ma bafottú fuainolla hát tuli dua gora no fore. Mor fuare tui engor gor, engor, engor, kessú gora no fore. Allar banda ma bafor zubane hoór sáte sáte Allah tabarak wa taala forda sára mane kobul gori fele, for alhamdulillah. Ó juwan ól, zitarattú duniyar maze ma baf asé, tuáñra duniyat de ma baf dunore razi gori bade jonnotore hamailo. Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام الوالدين. Jonnot bore ma baf buzurg ore tole bore, more tole jonnot bore Allah tabarak wa taala bore raikké, foro alhamdulillah. Maiyafuain jonnot de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام السيدين. Maiyafuain jonnot de cúamir bore tengor tole, foro alhamdulillah. Maiyafuain jonnot hoibe? Cúamir tengor tole. Maiyafua uggwá zetodin borot táke, hetodin bafe, ma bafe maiyafuar fúddari solai faribo de. Ze tarikka horot de félaiba, hé tarikka zodi tui zodi maiyafuare dabi goró, hókumot solot tuáñr na danai óibo. 5 mace zel fuain bon gorí féle. Hoóde no zais ar, suna fún di fara no dile zais, no dile no zais. Hoóne naki no hoóde? Endilla behaya ham no goijjó. Kuttare diyé óilo, cúre dile de agottú diyé de mane. Mane, óite 3000 gún fuali mori zargói. Nahor cún suwor fani, ere ziba bon gorí raikké. Endilla ham no goijjó. Mane, tuáñr hono hoddari no solibó, ze tar icca befar óiyo, hé tar icca tuáñr hókumot no solibó. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, mane, ó maiyafuain jamaat ól, mane, tuáñra jonnot óile, hoóde tuáñra cúamir thaimot óile. Ei Allar woli Maulana Thanvi rahmatullah alaihi ekkán gótona lekér kitabot, yián wakiya niki Cék Fozluddin Attar rahmatullah alaihi. Zibáye Fondanama buli, Fondanama hoóde kitab de, Moulovi Fondanamar mazé fora. Ibá uggwá kitab Fondanama ibáye, ei manúic ibáye, Allar woli ibáye, mane ibáye leikké de kitab ibá. Ibá keéngorí Allar woli bonillo? Añárar fuain fuain fonnát madarasat zaibar mazé maa bafe gorai dibo naki no dibo? Dibo. Cék Fozluddin Attar rahmatullah alaihir baf bore sara hale mara giyé. Maye azzuri fuare fonnát golai diyé, madarasat golai diyé. 12 bosór fonná foijjé, ho bosór de? 12 bosór. 12 bosór foille ki óibo? No matiba ki óibo de? Moulovi. E fua madarasat zai baade Allar banda 12 bosór fonná foijjé. 12 bosór fonná fori baade gatti uwá hán loi góror mazé ai, góror dorozat mare salam der, "Assalamu alaikum ya ummi." Ma olar bútore aiccé. Maye olattú táibar dak der de, "Ó fut, tor fonná fora thík no, tui abar fonná fori agói, fonná fori agói." Ó Allar banda, keén fattójja dilwala ma. 12 bosór zodi uggwá fuaye mar cehera no deké, maye zodi fuar cehera no deké tóile ekka ekka fut gorí mane beci bútore ki holaya. 12 bosór foijjonto fonná fori baade maye bóle fuar cehera saibálla bóle toiyar no. Há, keén fattójja dilwala ma, maye juab der de, "Ó fut, fonná fori agói." Á fuaye bout hotún garat gore háli háli, "Ó Allah, mui fonná foitto zaiyum ri, mor maye ekkene, more ekkene saito, mor mare ekkene mui deki dim to do." Mane, beci arzú lager en hoi baade bout hotún fuaye haindil, mogor mar hono hóbor nai. Á fuaye gatti uwá hán loi baade abar bóle madarasat zai bóle boille goya. Ustade fusár gore, "Ki re ura? Ehón noni tui fonná fori tui geli re, háliya, aijja kiyólla aiccós?" "Huzur, mor fonná fora bóle thík no." Hone hoiyé de, hoóde añára ma zane. Hoóde ói niki, hoóde abar for. Ó Allar banda, abar cúrut tile de abar 12 bosór foijjé, hobar óiye de ya. Namaz foijjé hobar, dui 12 bosór, 24 bosór fonná foijjé. 24 bosór fonná fori baade, dui mottoba loi baade, gatti uwá hán loi baade, abar góror dorozat foóñsi goi, góror dorozat fati fati mare salam der, "Assalamu alaikum ya ummi." Ó Allar banda, fuar salamor juab fúnonor sáte sáte maye abar juab der de, "Ó fut, tor fonná fora thík no, tui abar fonná fori agói." Ó Allar banda, 24 bosór foijjonto zodi fua uggwá óile de uggwá masum bacca zodi mare no deké de tóile, fua ibáttun ekka ekka malla fet foribo naki fet no foribo, ekkene honaya. Fuaye bout hotún háli háli baade, há, zoro zoro uwani fela zar zor háli háli, gatti abar hán loi abar madarasat zai bóle goille goi, madarasat zai goille goya. Ustade fusár gorer, "Ó futuinna, kere ora tore dui motto, dui motto farok goillam. Mane, Tui górot zai baade wafes aibes goi ki mani? Hé dunor mazé de ór ustadji, añár honna borabore thík no, borabore kabil no. Hóde óile ki? Hone hoiyé de, Hóda Ammá zane hoiyé de, ustade bole, ma baf hóde hoiyé de, zaire Hóda. Hóde, accá, thík asé, abar hoó. Ó Allar banda, abar cúrut dile diya, abar 12 bosór baijje, abar 12 bosór baijje, hobar óiye diya. Tin 12 ho bosór? 36 bosór fonná foijje, fonná fori baade. Aha, en ar lori boni giyé de. Asmanor tara beggún goni fare, zobinor baliyó goni fare. Hé gas, Allar hókume tui bañc ói zagói, bañc ói zagói. E mire, Allar hókume fattór boni zagói, fattór boni zagói. En Allar woli dustó boni giyói. E 26 bosór fonná fori baade, ustade cén mari baade ki de saldi godro futna to tuan foribar. Tui kamiyab óiyos, tolla dua goillám. Hén hoi baade Allar banda zettót mazé one ustade ijazot di baade farik gorí zettót mazé górot aiyér, fua beci kúci ói aiyér. Hóde ha, e mottot añár mare deki mallam. Beci kúci gorí baade gattí bái hanolla aiyér. Aite aite góror dorozat foóñse goi, góror dorozar mazé gattí báire baade mare salam de. Assalamu alaikum ya ummi. Ó Allar banda, salam donor sáte sáte góror doroza beggún bole thap thap bole asimbit gorí giyé de, for alhamdulillah. Doroza bon accíl de, doroza beggún honikka kúli di diyé no. Salamor fati fati dhai dhai zettót mazé doroza beggún kúli giyé goi. Maye dóri ai baade fuare bakkor gorí sibi dóijje, sibi dóijje. Ó fut, tui hoçé kaber óiyos? Mane, tui Allar woli boinnos. Tolla hóde, ya hóde, mar hóde, dorottún dua aiyér, tolla beci dua gora zar. Mane, maye bole fuare fuair, fuaye bole mare fuair. Aha, fuaye ruzar gore, "Amma jan," hóde, "mui aziya foila 12 bosór fore aiccúm de, more tui cehera kiyá no dahós?" Ó fut, tore keéngorí cehera dahaitum mui? Tui zodi mor cehera dehós de tóile, mane, tor muhabbot gore mottú goli zaibo goi, mottú tor muhabbot goli zaibo goi. Tottún ziyán Allar hóde elóm zodi hásil goriba, tui hásil gori no faribi, hásil gori no faribi. Ar 12 bosór fore aiccúm de kiyá no dahó, fut, tore keéngorí cehera dahaitum mui? Mane, tui more zettót mazé sai zaibi goi, mane, tottún bar bar, bar bar mor héyal uribo. Mane, fonná foitto beci mazé molla fet goribo. Mane, ya zettót tore dahár edom saf gorí mor cehera zettót mazé hóde házi zaibo goi. Ziyán hóde elóm hásil goribar okto tui hóde hásil gori faribi, hásil gori faribi. Hétolla tore cehera no dahám de. Ó fut, tolla mui beci dua gorí, tui kamiyab óiyos, tui Allar woli boinnos. Mane, maye fuare bát tat di cúndor gorí ratiya boiccé. Fuaye hóde, "Amma jan, mottú ki beci azu táiye?" Hóde ki? Mui fonnát dóile modde beci gura. Tui noni more gura obostár mazé fonnát golai dile, 26 bosór zodi madrasát zodi guzara dilam, mui duniyar muk deikkum né ar? Hóde ki, hóde fut. Aiccá, cóoran hondilla de mottú saibálla azu lage. Hóde yián bor hotá né. Hóde saibi goi de háli aní di. Hóde en no. Hú, fiyali hísabe matá ar musolman fara nai hóde. Bátor musa uggúa de more bani. Ibá no hóde fiyali hísabe ti gori ó doriyar sari bade gura ga gura aiccá be gura ai sai faram. Hóde ói niki, hóde accá thík asé. Ziyane hóde dóñr niki uggúa bátor musa uggúa bani di. Hóilla gori zargói. Fiyali hísabe ti bade zai. Undi rasta loi hári, hári, hári aiyér. Sai, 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 sai aiyér. Behatte, honodin no dekí diba. Thík buijjá gorom. Bodowa dile dúr aiccé. Fanir tiran laiggé de gore zilor neraye. Doriyar saliye duna fani, motora fani, sefora nafar. Ó Allah, yá to ek gilas fani hái tumi dóito. Hén hoi baade besara fani hái no fari. Dóñr mikká uggúa dóñr bot gas, sáya mikká gas uggúa fari gore gas tola cíyar boiccé. Céc forer din Attar rahmatullah alaihi bóle tánda tánda boiyar far saman mazé boicce, sukor are are gúmaiyér. Atikka bóle uggwá tutar zak ai, jum gorí gorí bot gasor uore boicce. Tutar zak tuñí sino de, bura buri ókkole, ín zak bani bani táke bóle age. Are dekílam ín. Aiyóre jum gorí ettór mazé boicce, ín mate boi boicce. Céc forer din Attar rahmatullah alaihi mikká bóle saádde uggwá tutar zak. Ó baf bái, edún hone tutar zak na? Hóde Allar hukum, ín hóde fori fori mori zaito goi. Zubanottú hoi no fare, dur dur fori biki mori giyé. Ó Allah, ibá ki mamala? Aste aste boirat tori zai, saádde beggún mori giyé. Edún zan ken mari félai de Allah. Hóde gom no óibo. Ó Allah, hóde mor hukume no faik gorí zinda gorí do. Hóibar fúañti fúañti cúk cúk beggún uri giyé. Foro alhamdulillah. Allar woli ókkol hoi naki no mare de? Híyottí uri bátor mosola loi ente hañsa hañsa aidar goi. Faní tiyar laiggé de. Dile dúnne lage, faní honikka hái no fa. Ó Allar banda, zaite zaite ó bas gorór mator mazé nibir bazar zai foóñse goi. Dóñr uggwá fatkuwar mazé bóle uggwá maiyafua balti loi faní tuler, faní tuler ya. Céc Fozlur Attar rahmatullah alaihi dák maijjé, ó hóde musolmanor maiyafua de boin. Tuñí kini more ehsáni goró, ehsáni goró, mottú hóde fouga fari zargói. Mor hóde tiracé hóde fari tiyai mori zaite mor koi hoise gai. Meherbani gorí tuáñr górot tuáñr ek gole faní hábo, faní hábo ya. Tuáñr baltit tuáñr ekkini hóde kaure duk faní hábo. Hé tuáñr mazé maiyafua bóle sismikka firi bare sáde uggwá manúic. Hóde Allar woli kuwalor, hé, buzurg kuwalor, hone hóde de, maiyafua hóde Céc Fozlur Attar rahmatullah alaihi. Allar woli kuwalor, buzurg kuwalor, ín hóde Allar woli buzurg kuwalor ham niki, faik kodún mari félos, zinda goros, abar urai dos, ín hóde Allar woli ókkole gorí de niki, ó baf bái. Céc Fozlur Attar rahmatullah alaihi sukku duar gorí félaiye. Hóde mui ki Allar woli, ibá hóde mottí bar woli. Ín bicí taajub hotá mane. Faik mari diyé de ore buzar dilor mazé, ibá nibir bazar mazé kengori dekílo. Ó baf bái. Mui ho halas foijjó, ibá hóde 12 halas foijjó, mottí bara. Hóde no. Ibá ratiya ki goré, ki amol goré hóde mottú saá foribo. Maiyafuain nekkar maiyafuain ókkol asé naki nai de? Óda añára kintu dikká no hái, settai gum gura táki de inne. Foñc, foñc, foñc goribo mugor uttú fori. Onti bade sodor uttú goribo, hore Allah, hore billah. Allah hore, Rosul hore, kissú hoi no fare. Céc Fozlur Attar rahmatullah alaihi faní fonna dóri dóri maiyafuar fisé fisé aiyér. Ó Allar banda, sáde maiyafua gara kelor loi. Gór ekkanot golér goi, gór ekkanot golér goi, ya fanír gór aiyé bade. Abar aiccé, aiyé bade bóle sáde hátina góror mazé uggwá dór hétta bóle hétta gór bóle gúm zai táikke, gúm zai táikke. Gaar mazé bazu bóle. Céc Fozlur Attar rahmatullah alaihi. Indabe dorozar dhákot mari mari tiyai táikke, tiyai táikke, maiyafua bóle hoór, aiyé bade. Manúic uggwá de táikke, ibá bóle maiyafuar suami. Ettó no hát tolai setta gor. Mane, honti aiccé hon óibo. Hé funan mazé maiyafua ibade, tuáñr dhákot zai bade, ó mor muhabbotor sordar. Ó mor sordar. Hóde uggwá sail aiccé manúic. Hóde mottú ek golac faní kumer, mui hóde faní di farim né, tui ki ijazot dila né? Bout durottú gola uore há há gorí óde mor fite fare, faní kuli de aiccé. Mui hoóde, ya Rabbi, are gole faní di fare ni ki hoó na? Hé dulan mazé Cámi hoódde de, buhalore hoóde ki, tiracíre hoóde faní diya foré, buhalore hoóde hána diya foré, nengore bostro diya foré, ín bura buri hoóde fúinlam. Faní don bore sóab kine dile de asé na ya. Ó furan gorór maiyafuain, ek goloc faní dibálla gorí zodi cúamittú ejazot lodde tákile, mane, cúamir loi zindigi goródde maiyafuain, cúamiye duk danda gorí dola goijjé de manúic mottí ól, mane, keñro kura ziyán niki dola goijjé, yián tuáñra bela ejazote cúami hoi no fare fán, oinno maincóre lal nosot gorí din beca beci dera óibo, beca beci dera óibo ya. Cúami hoi no fare fán, maincóre de felor, nuksan gorí felor. Mane, aró hoilé algaye din niki, añí cúddor bafore di diri, añí cúddor báiyore di diri, kinna hoó naki no hoó de? Ó maiyafuain, jamaat, kal kiyamotor moidan. Ismara hát bari bari tiya goráibo de re. Mane, e cúamir bela ejazote tui tor bafore no hois, tor cúddor báiyore no hois. Ze honiccáre e cúamir hoi no fare fán dodde dóire, tottún Allar monti zaba zaba hísab diya foribo, hísab diya foribo ya. Ek goloc faní dibálla foijjonto Cék Kutub Attar rahmatullah alaihir cúamittún ejazot lor. Cúamiye ejazot diye hoóre, dire de hoóre, hoi babettún ejazot diye. Fanír goloc ibá loi bade Cék Kutub Attar rahmatullah alaihir fanír goloc der goi. Cék Kutub Attar rahmatullah faní no há, faní no há hoóre, maiyafua guccá ói giyói. Ó juwan, tui none faní magi magi mor dorbaror mazé aiccós de faní háibálla hoi. Ehón faní domodde de faní no hór ki, amare kini boyan goró, boyan goró. Faní kiyólla no hór de tui? Tui none faní háibálla ar fisi no goró aiccós de. Faní kiyá no hór? Ó bái, mui faní no hám, faní no hám. Kiyá? Mottú ekkán sual asé, sual yíanor zodi juab de de tóile, tóile faní hám, noóile faní no hám, hoóde ki sual? Hoóde hámaha tui hoiba né, hoóde hoi. Zodi hoile faní hám, noóile no hám. Maiyafuain hoóde beci rahám wala maiyafuain. Dil beci norom tarár. Maiyafuain añti eddur baiththá. Añti hoddúr de? Añti eddur, dil norom. Kessú hoilé beñz beñz háneyo, honókkan hotá hoilé rakí no fare. Guruk garuk, guruk garuk gore. Feror bútore nuare de gore ki? Fane kiri galot diba de, utarot zaibo. Hasi hasi ham óiye. Hoiba lage. Hotá yó rakí no fare, añti yó baiththá, dil norom. Ei Cék Kutub Attar rahmatullah alaihi zettún faní no háibo hoiyé re afsus, hoóde manúic keddúr durot zai besa faní no háibo re hon, hoóde fanír goloc óiye, hoóde fúno argan. Ó folana hoóde manúic, hoóde ki sual goródde? Añí Bodor dinor mazé faik kudúr mari félai de. Ziyada hoóde tui keéngori hoór de more yían hoó. Yían zodi hoós mui faní hái no hó. Fanír goloc óiye baade hoóde boiyó, añí hoi. Ek taríkka hoóde añí góror bútor ó boi táikki, meli táikki re hoóde, añár cúami hoóde yá. Zumá yó nai tattú, Lailatul Kodor ó nai, Idor nomaz ó nai, tók de fañs ottó nomaz táibo. Tóu foijjonto ibá hoóde mor sordar, hoóde ki de ibá ki de, maiyafuwa hoóde mor sordar. Kal kiyamotor moidanor mazé uiddaga fori táikke de hoóde, tar hoóde bena ejazote mui hoóde ki maiyafuwa jonnotot zai no farim, jonnotot zai no farim yá. Ar taríkka hontú aiccé hoi no, hoóde mottú ek goloc faní maijjé. Buzó modde ki hoóde nicá hái aiccé falla. Añí fanir goloc loi aite aite hoóde gúmot fori giyói, hoóde nicár obostár mazé gúmot fori giyói, faní dit no fari. Fanir goloc íba átot loi baade, añí cítarottún hoóde goloc loi hoóde boi accílam, tiyai accílam. Kiyá? Adicca tan fare faní hoilé mui taratori gal. Hátor mazé hoóde taratori goloc dit farum na. Abar dóri faní loite zana fore na. Raitor nicín mazé one faní kuijjé de, ecár baade one aite aite hoóde fanir goloc loi gúmot fori giyói. Añí fanir goloc loi hoóde tiyai tiyai accílam. Ó buzurg sáb, ek kotiyar mazé muhzine fuañitte Allahu Akbar azan diye, azan diya. Cúamir hókum ekka ekka mane beci mane de. Ek goloc faní loi, ek kotiyat ecár baade loi fozoror azan de, hán tiyai dekí hoóde. Cúamir ettún mazé foór fatte suk fagaiye sáf de, nizor bibire fanir goloc uggwá átot tiyat, kire babbái. En andare fore tuáñr hátor mazé íba ki? Ó mor muhábbotor cúami, goto háliya rati ecár ottór mazé mottún fanir goloc faggila de, fanir goloc faggila de, fanir goloc íbare mor hátor mazé de hoódde, Allahu Akbar. Gura rait bór ken tui ek goloc faní loiyóre mor cítarottún tiyai táikko tui. Ó cúami, ó mor adoror cúami, tui gúmottí tan faile tan fanor fati fati, mottún faní kúzile dóri faní laga no fore, tuáñr hátor mazé dit faro fán. Mane, zodi faní dóri no de tákile, tuáñr dil zodi hosa de tákile, kal kiyamotor moidanor mazé more cúamir nahárman maiyafuain bútore golai felai, more jahannamot golai dibo, jahannamot golai dibo. Ó Allar banda, cúamittún hondilla lagil hoi no fari. Maiyafua hoóde mor cúamittún hondilla hoóde lagil hoi no fari, atikka more hoóde tani loi nizor kulot bua gorai baade hoóde masottún hát duniyan tuli baade hoóde Allattún dua goijje, dua goijje, ó Allah, ahkamul hakimin, arcor malik. Mor bibi uare hoóde endilla ekkán ciz boccic gor, híra suk boccic gor, híra suk. Ze suk karile tamam duniyar kuna boguna beggún aina den deké dahá zaban, yián ikkini hoóde duniyait de mor bibire boccic gor, foro alhamdulillah. Focím mikká sai suk kaille, focím mikká ki soler de beggún dahá zaban. Uttor mikká suk kaille beggún dahá zaban. Focím mikká suk kari saile beggún dahá zaban. E ciz ikkini ó Allah, mor bibi uare ikkini boccic gor, boccic gor. Ó buzurg sáb, ze tarikot mor cúami molla dua goijje, one Allah tabarak wa taala kengori kobul goijje hoi no farom. He tarikot lati mui doin mikká suk kaille, doin mikká ki soler de, ze dure rokomer suge dahá za, suge dahá za, foro alhamdulillah. Ó buzurg sáb, tui bojar dile koborstanor mazé one faik kudum ziyada gori urai dodde, mora faik kudum urai dodde, mui hoóde suk kari dehám de, tui faik kudum urai dodde deikkom, foro alhamdulillah. Ken lage? Aziya nize faiye de uggwá cúami, ibare nakodori goródde, ó maiyafuain jamaat ól, kal kiyamotor moidanor mazé e cúami ibar belai de tui jonnotot zai no fariba, jonnotot zai no fariba. Fán bori háite háite ettór óiye deri. Óite saikka maitte maitte besara nola setting óiye. Óite motte sar. Górot aile, dorozat aile, geggera gom mare. Besara tok de bát háibo, górot golibo. Mane, enga cúru goillé, mane, besara raitbór dinbór saikka maitte maitte bainor bór fosol loito de. Nola tola ettú siyon ói giyói. E tai kengor gorom mazé hái. Mane, pella fita mari mari. Mane, cúami ó aile, zubanor cánti ói de kela no goródde. Duniyat táki jahannamot tikot kini lor, kini lor. Ó maiyafuain jamaat, tor cúami zodi sena fattá óile yó, saikka mari óile yó, bayan bisi óile yó, mane, Hala óite óite one endikka torbalor dikka hala óile yó. Allar nobi formadde, ó maiyafuain, ibá tor cúnar tas, cúnar tas. Mane, ibár belai ze tui jonnotot zai no faribi, te zetún ejazot no de etodin. Ibár ki berai surai zindigi gori, imanor sáte ki moribálla kucíc gor, kucíc gor. Hétolla Allah tabarak wa taala Kuran pakor maze hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Mane, maiyafuainor uottún morotfuainore Allah ye sordar banai diyum, sordar banai diyum. Berabiri hoijja di Rosulor dorbaror maze isab di, "Ya Rosulallah," hoóde, "Ackami," hoóde, "more en marano maillo de," hoóde, "hoó maijje?" Hoóde, "Tinna maijje." Allar nobi hoóde, "Itare sairgua maitto, tinna marbo." Har fáisala de? Hone fáisala goijjé de? Allar foigambore, "Tore hoó maijje?" "Tinna maijje, tinna marbo." Eén dura duredde matá hor félai. Moggor fuare more hoóde ki hom gorí maijjé né, itare hoóde ki fare mari. Maitto zadde. Hétunor maze Allah tabarak wa taala Kuran Córif ayat nazil gorer. Jibril Amine ki hoór? "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabarak wa taala Kuran Córif nazil gorer. Maiyafuainor uottún more morotfuainore sordar banai diye, sordar banai diye. Ehón maiyafuare dak diye, hoóde, "Ó mor sami maiyafua, duni zat dibar kini daháilo." Duni zai monti óti bare tuáñre Allar nobi daher. Hoóde kiyá? Hoóde kiyólla daher, hone maiyafua aiccé abar. E maiyafua, ehón hoóde Allah tabarak wa taala Kuran Córif nazil goijjé. Hóbordar, tui tók de maribi, ól foijjonto dahái no faribi, ól foijjonto dahái no faribi. Ei kuare ki, abar kuare ki gorí félaibe? Golai félaibe. Hétolla hoódde, mane, nekkar maiyafuain ókkol, zitara asé, ítara nizor cúamilla dua goríbo. Bas maiyafuain ókkol nizor cúamilla dua goré. Nomaz fori, "Hái Allah, mor cúamir háyat doraz gor, kaferor zulumottí, zalimor zulumottí kini basai lois." Hén hoiyóre dua goré. Mane, Allar nobi formar, ze maiyafuain beci ebadot guzar, nekkar maiyafuain nomaz fore, nomaz fore, ebadot beci gore, Kuran Córif telawot gore, mogor cúamilla dua no gore, dua no gore. Mane, Allar nobi formadde, maiyafua tor ebadot Allaye kobul no goribo, kobul no goribo ya. Hoó naki no hoó de, bas maiyafuaine. Hoó de tuáñr zoriya hoó de, añí hoó de kuda mui utai zindigi hoó de, añár zoriya tuáñr gori hoó de. Kucá ola buzi no de, bas maiyafuaine hoó naki no hoó de, salak beci hoó de. Hé? Tai boro salak beci hoó de. Maiyafuain salak beci óile kiyá fanit fare, fanit fare. Kiyá fare de? Fanit fare, hé na? Put put, put put, put put gore. Buzi fari ki maiyafuain salak óiye de. Tai boro salak óiye de, bera boro tuáñ gore de. Mane, ei maiyafuain jamaat ol, cúami thík rakíbi, zodi beha goros, tui yó halas, tor cúami yó halas, tor góror dhon sompotti yó halas. Mane, fordar bútore tákibi. Allahu Akbar, azan dile Allar forozore daim kaim adai goribi. Cúamir bela hukume mon mikká hodom no maribi. Nizor fuain sára beggúnore cúndor gori falabi. Cúamiye dora goijjé de mal sompotti beggún hefazot goribi, hefazot goribi. Allar nobi formadde, ó maiyafua, tore duniyait táite ane jonnotor bacharot degailam, por alhamdulillah. Hozrot Fatimatuz Zahra radiyallahu taala anha yián hoó céc gorí diyum. Allar nobir dorbarot zai sual goredde, "Abbajan, kal kiyamotor moidanor maze añí maiyafuar sordar óiyum," buli hoór, hoó de óine, hoó de ó. Tuáñr ansaror tole hoó de jonnoti maiyafuain ókkol beggún hoó de tákibo. Zi azzuri fusallor, "Abbajan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añár sordar tole hon hon maiyafuain hoó de zaga faibo?" Allar poigambore dahái der. Mane, Ek lombor mazé asé Hozrot Abu Lulu roziyallahu taala anhu bibi, bibi. Nomaz foitto zai de, nomaz fori diya, mosjidor mazé. Sáhabaye keram ól beggún bóle nomaz foitto boito. Nomaz fori baade ahéri monajat no goré, goré náki no goré de? Monajat goré. Sáhabaye keram ól beggúne monajat gorí, Allar poigambor jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallame ki talim ól dito, ín beggún fúni billa azzú boi tákito. Foittó din bóle uggwá sáhabi nomaz foitto boile tiyaile, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," duwa fire fáñti fáñti cót neli dá ói. Añára asé náki no zane manúic? Zane náki no zane? Cukkurbar zehón zuma foitto zade óre ki? Kella maskara goitto zade tuáñra mosjidot. Dui rakát nomaz foitto zagói górot fori no fare, no zaiyó mosjidot. Duwa salam firai, hore nomaz, hore sunnot, hore ki, kissú no fore. Zumar honiyot hore hát de? Hore honiyot hore hát? Há, musolman. Hár niyot añárar rakát nomaz? Honiyot hore hát de? Hár niyot añárar rakát, gom gorí mone rakó, há, musolman. Mane, hár niyot añárar rakát nomaz, cukkurbar din goli, ahéri monajat gorí ze bonda nelibo. Allar nobi formadde, kobul óiye de uggwá hoj, uggwá umra, sab boribar amol lekí dibo. Foro alhamdulillah. Tuáñr goijjá ókkole bosór somare foicá óile Rosulor rozar mazé ek bosóre motto zai faribe. Ar gorib ókkole Allar nobi formadde, macor mazé sair motto hoj gorí faribe. Hó motto de? Sair motto. Jumar din, aziya Islamor boro din, hén hoi, dorhari ham ókkol beggún bad di, jumar nomazor intezar gorí, gusol asol gorí, mane, sorasori tahayyatul wuzur di, wokte sunnot nofol beggún hár niyot añárar rakát nomaz fori. Jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam durud salam bizi, ahéri monajat gorí ze motto nelibo, ze bonda nelibo, mane Allar poigambore formadde, íbar amol namar uggwá hoj kobul óiye de uggwá hojor hode sóab íbar amol namar lekí dibo, foro alhamdulillah. Accá, hottú edún háji ókkol aiccé, háji salam motor hode hoj kobul óiye óre. Honódin fúinno no hono de? Namaz kiya fúinno no hono? Allar nobir pak zubane hoódde, kobul óiye de uggwá hoj, uggwá umrar sóab, íbar amol namar lekí diya zaibo. Foro alhamdulillah. Aziya, héndilla nomaz ín, añárattún faiba de baibar gorí ín foribilla toiyar nái. Héndilla ze honó banda jumar nomaz fori aiba de nizor bafore lot faiye, nizor maare lot faiye, monti loi bade, mone mone en hoi, "Allah re, íba more biyai re baf no ne? More íba beci duk gorí félai re ma no ne?" En hoi bade muhabbotor nozor gorí se niki ekbar saibo. Allar nobi formadde, juwan íbar amol namar uggwá gorí hojor sóab lekí dibo, foro alhamdulillah. Jumar nomaz fori bade nizor bafor monti, ma monti loi muhabbot sare. Íba more duniya dahai baf, íba more dud háwaille ma. En hoi bade se turi roham dile de tumi ze niki saibo, ekbar nozore saibo. Allar poigambore formadde, manúic íbar hore amol namar uggwá kobul óiye de uggwá hojor sóab lekí dibo, foro alhamdulillah. Ei hálot Abu Hurairah taala anhu bole, salam dile, ekka salam dile bole, monojat nomaz ai zagói. Hot Abu Hurairah sahabi ra bútore monojat nomaz bukkur bole salam dile ai zagói. Sahabi ókkole Allar nobire insaf diye, "Ya Rasulallah, fottí din hoóde sahabi uggwá salam firai monojat no gorí, one kissú boyan din no fúne hoóde fottí din zagói." Allar poigambor hoóde, "Ar din aile more ki dahái diyo." Zuhuror nomaz foitto aiccé, ó Allar banda, salam dine fati fati ettún maze neli zargói. Há, Hazrote Umar Faruk radiyallahu taala anhu bakkur gorí dóri félaiye, dóri félaiye. Hé, hóbordar, hoóde no zais tui. Zai saádde, gom gorí kéyal gorí saádde, Allar nobir sáhabir bútottu Hozorot Abu Lulu rodiyallahu taala anhu. Ze sáhabi ói goi Allar poigambore order goijjé, zai no faribá tui. Nomaz hótom óiye, sáhabi ibáre loi baade Allar nobir montri óre gosé de, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, fottek din manúic ibá salam dile zagói, monazat no goré, kessú no goré." Hétun mazé janabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Hozorot Abu Lulu rodiyallahu taala anhu, one salam dile baade monazat no gorí, talim kessú no fúni baade, kerat wagera no cíki baade tui zogói kiyá? No mate bóle de. Ó Hozorot Abu Lulu, no mator kiyá? Ekzon manúic búa gorí raikké de, gori tuáñre kiyá sai faicce de no né, tui juab kiyá no dor? Erfore abar dam marer, "Ó Hozorot Abu Lulu, tui no mator kiyá?" En honor fati fati, dunu sóor bani de, zar zar hara cúru ói giyé, hara cúru ói giyé. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, mor hoóde hán gan mazé ki asé? Ekkán mazé longi asé, gan mazé babu nai. Há. Kitab leké de Allar banda, longi yián mazé fatol óite óite masir sóor dilam mazé fatol ói fatol ói. Hozorot Abu Lulu, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, mor firan mazé ze ekkán óiyane hoór de gor, longi de gor. E longi yián ar ami abe duzorotte ekkán longi asé de, ekkán longi asé de." Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, Allahu Akbar, zettót mazé azan de. Mane, uggwá dhoóñr mikká óde gar asé, garor mazé ar bibi óde goli táke. Honikka no deké, ban óde gola asé, óde goli boi táke. Hoorgán kúli óde añáre de, añí hoóde sini no asé, ya Rosulallah. Nomaz fori toratori óde ane zaiba de óde hoorgán kúli ar bibire di. Aha, ar bibi óde uri bade hoorgán bini Allar foro fora bai gore, Allar foro fora bai gore. Ain honar bati bati. Ze zon sahabaye keram ókkol bocce beggúne duno suwani bele zaz dorhane, zaz dorhana cúru diya. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, mor sáhabir bútottu goribe zindigi gore de hono sáhabi to suge no dekír. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añáttu beci azzu lage, mor talim fúnibillai, monazat goríbillai. Añí zodi hétun boi táki de tákile, mane, ar bibi uwa nomaz fore hoza ói zaibo goi, nomaz hoza ói zaibo goi, ya, mane, toratori nomaz hoza no fán, toratori zai bade hoorgán ar bibire dile, ar bibiye fini bade hoóde Allar foro fora bai gorai, garor bútore boi táki, boi táki. Ó Allar banda, bandi. Sahabaye keram ókkole keéngori goribe zindigi goijjé de, foijjonto nomaz fore cúijje de naki no cúre ki no naya. Hé tunon mazé sahabaye keram ókkol beggúne fúni bade ebare hána cúru goijjé. Hozrote Usman Gani rodiyallahu taala anhu beci tuáñgor accíl. Aijja fal mari furi bari hoódde, "Ya Rosulallah, Hozrot Abu Lulu hoódde dun hoor hoódde bocí dilam." Hozrote Umar Faruk rodiyallahu anhu hoódde, "Ya Rosulallah, hoódde dun hoor dilam." Mane, endilla endilla sahabaye keram ókkole hoor ókkol fótka dite dite tor tal ói giyói. 80 tan boro hoor uiththé, hotá de, 80 tan, age tan accíl de, buraburi zobanat. 80 tan hoor óile beci hoor. Allar nobi dak der, "Ó Hozrot Abu Lulu, zoldi aiyó, tuñí beci kúcir hotá." Hoódde ki, "Ya Rosulallah, tuáñlla de tuáñr bibilla de hodún hoor de sódka goijjé deikkó ni, iín tuñí ekkíni zoldi gorí górot nezogói." Hé duniyar mazé Hozrot Abu Lulu rodiyallahu taala anhu hát boholloi bade Allar nobire sual gore, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añáre ekkíni one ijazot do, górot zai bade añár bibittún fusár goríbilla." Mane, añáráre hoor hodún diyé, iín ki górot aníle gom óibo náki no aníle gom óibo? Ó Allar banda, nekkar maiyafuain ókkolottú nizor cúamire mucára lonnán córiyotor mazé jaiz. Hé, córiyotor mazé beci jaiz. Allar nobi hoódde nekkar maiyafuain ókkol asé de tará Allah ar Rosulore mane de. Héndilla maiyafuainor fúañti miya bibi dunúzone honó ekkán ham gorí ucce mucára lonnán sunnot. Nafarman maiyafuain hodún asé de, cúamir hotá no mane, mone issá hodún sole. Héndilla maiyafuain nizor cúami zai baade mucára lonnán ki duyus? No loiyó. Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu zai baade Allar banda, mane Allar nobire ham muhaddis, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añí gorót kini fusár goittám. Allar foigambore ijazot diye, tui joldi zai fusár loi aiyó goi. Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu góror dorozar zettún mazé, góror muúntu zettún mazé foóñse goi. Hé dunor mazé nizor bibiye bóle dunó sókor faní bóle zar zar haner, zar zar haner, acekara. خواب دیدم گریه زارم بار بار، آشکارا ندیدم در طریق انتظار. Ó añár muhábbotor cúami, tui loi añí zindigi gorí de bout bosór ói zargói. Tui honódin to endilla deri honódin no goró, aijja hoçé giyé more ekkán boyan goró, boyan goró ya. Kiyá? Nomazor wokto ói giyé de, nomaz hoza ói giyé goi. Tui ettún hoçé gila? Kal kiyamotor moidanor mazé aijja wokto nomaz hoza ói giyé de yián. Allaye hácoror din hísab loile, e nomaz aijja hoza ói giyé de yián keéngorí hísab diba ekkán hoó na ya. Ó Allar banda, tui bonni keén nekkar maiyafuain deikkó ni? Ek wokto nomaz ki gorí hoza óiye de yián foijjonto Kúdar dorbarot hondilla gorí dórar. Cúamiye hoódde hoóde no matis. Aijja hoóde añáre Allar foigambor hoóde dóri félaiye, dóri félaiye. Añára dóra háiye goi. Keén dóra háiye goi de? Añára dunúzone ekkán hól loi zindigi gorí de yián sahabaye keram ókkole zani giyé goi, Allar foigambore foijjonto zani giyé goi, zani giyé goi. Kitabot lekédde maiyafua bóle uggwá sikkar maijjé de. Mane, ekku sikkaror mazé góror bútore behúñc ói giyé goi, bout hodún behúñc ói giyé goi. Ó Allah, aijja añára ekkán hól loi zindigi gorí de yián. Mane, Allar foigambore keéngorí fúnilo, sahabaye keram ókkole keéngorí fúnilo. Mane, añárattún manúic accíl ekkán hól loi dunúzone duniyaittú imanor sáte mori zaibó bóli beci acá accíl, beci acá accíl ya. Ó Allar banda, keén nekkar maiyafuain deikkó ni ne? E dunor mazé cúami hoódde, hoóde mor muhábbot óiye, tui sinta no goijjó. Mane, e hotá fúnonor fore sahabaye keram ókkol tuáñlla, tuáñlla beci hor ókkol óde sodka goijjé. E horgín hoóde naki górot aníle gom óibo, naki no aníle gom óibo, ehón tuáñttú fusár loito aiccí de. Ó Allar banda, Kuran mazé maiyafua juab der. Ó añár muhábbotor cúami, Allaye hácor mat kaim goríbo, kaim goríbo. Uggwá balure gore 70 issá gorí hísab goríbo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إن بطش ربك لشديد. Allar dóra beci sokto gore. E sokto dóra inottún keéngorí basiba? Allaye hácor mat kaim goríbo. Neki bodi mafibo. Hár ek jinisor zorra zorra hísab diya foribó. Tuáñra de ze horgín sahabaye keram ókkole sodka goijjé, kiyamotor moidanor mazé hor hínor zodi hísab diya fore, Allar muúntu, Allar foigambor hoór eri, mane, Allar foigambor ttu fusár goró tuñí. Kiyamotor moidanor mazé sodka diyé de hor hínor zodi hísab diya fore. Ó añár muhábbotor cúami, tuñí ekkán fútar kec foijjonto góror mazé aníbolla toiyar no óiyo, toiyar no óiyo, foro subhanallah. Keén nekkar maiyafuain deikkó ni Allar banda. Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu zai baade Allar banda Rosulor dorbarot házir óiye, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añí aiccí. Hóde aiccó niki? Hóde keén hoiyé? Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añár bibiye hoiyé de, Allaye ibáre hácor mazé kaim goríbo, hísab kitab loibo, neki bodi mafibo. Añár bibire onor sáhabaye keram ókkole ze hordin sodka goijjé, ín zodi hísab diya fore, ó Rosul, ekkán hóbor foijjonto góror mazé añáre no nizailla mana goijjé, foro alhamdulillah. Allar foigambor Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, mane, ó Abu Lulu radiyallahu taala anhu, kal kiyamotor moidan mazé hóbor hínor hísab diya foribo, hóbor hínor hísab diya foribo ya. Hé tunar mazé jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, ó sáhabaye keram ókkol, dhoóñr uggwá dak maijjé, sáhabaye keram ókkol dóri aiccé. Ya Rosulullah, engori dhoóñr uggwá dak ke maillo, ki óiye hoódde? Hóre dak maijjé de kiyólla hoódde ni, tuáñra duniyar mazé jonnoti wala maiyafuwa saiba né? Hóde ya Rosulullah, añáttu beci taajjub lager, saibálla. Tuáñra ehón zoldi zo, Hozrote Abu Lulu radiyallahu taala anhu bibire ki tuáñra sai de jonnotor maiyafuwa, mui duniyait táite mui Rosule jonnotor bacárot de felaiyum, foro alhamdulillah. Ó maiyafuwa jamaat ókkol, mane, fetir mazé hór furaiya furaiya ne, Eddine fucak fucak loi baade cúndor cúndor fini fini nomaz foijjé na, Allar dorbaror mazé Allaye beyat kobul no goríbo né? Bas maiyafuain hoódde, añáre hoódde nomazor hór aní diyo ni? Nomazor hór bóle sira gorí taire aní diya foré abar. Toónot zabe cót, daktoror dore zabe cót, golla de finor din finiyóre nomaz foijjé na. Mane, keén nekkar maiyafuwa asó? Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu duniyait táite mane ki de jonnotor bacárot diye né ki no de? Endilla hok Abu Lulu bibire duniyait jonnotor bacárot diye. Hok Fatima radiyallahu taala anhare hoódde, e hoi aite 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 listi goitte goitte, e 500 hórer bibi goitte. Har bibi de? 500 hóre sinó de, keén gorí de 500 hóre óiye? Dargó háre de, yar zobana hoilé no sinibó, 500 hóre hoilé 500 dine hoibó. Tará baf dana no fúne de, fora giyé de, zobana ullai zargói de, holi zobana, ei hoóitte giyé de holi zobana. Te 500 hóre bibi hoilé, dargó háre de uggwá manúic uggwár bibi jonnoti wala hoilé bi taajjub hotá mane. Sót sáti bái fusár gorér, "Abbajan, híba asé niki ya?" Hóde, "Asé, folana zagat." Beci azzuri, burha mini, hók Ali Cáhor bibi, hók ma Fátima, neille tuaibállai. Tuaite, tuaite, tuaite bicca bibi mace hóde, ó duwan hóde. Saát de ekkán gura miccá gos, doroza lota loi more more banda. Murar ham gore de manúic to, doro doro lota ainne kéñci bani di. Zai baade salam der, "Assalamu alaikum ya ahlal bait." Kiyór baade re? Hono hóbor nai. Manúic asé ni nai? Nai dilla. Los soroda nai. Cómi mana goijjé, hóbordar. Girar baire no óibi, kodom no baribi, tora bas no fúniban. Salam diye, hono hóbor nai. Góror manúic zodi no mate, doroza fari hon gori fare, no, no, bout hon ki aiyé giyé. Cómi aiccé, hána fina hái boiccé. Hóde aijja ek kam óiye, hóde ki, añár góror mazé hók Ali Cáhor bibi aiccé. Hóde ó, hóde hon Ali Cáhor bibi, hók Imam Hásan Husenor ma hóde bari. Hók ma Fátima hóde, hóde kiyá? Tui doroza kúli no hoi, doroza kengori kúliyum? Ó Allar banda, ó maiyafuain jamaat ól, ettór uggwá hasti, ziba maiyafuainor sordar. Hozrote ma Fátima, ziba niki maiyafuainor sordar bonibo, ziba cúarinda óile maiyafua jonnotot zai faribo. Ettór uggwá hasti góror dorozat giyé de foijjonto doroza kúli diyé né náki no de, kine hona diyé né hona de, cómir bela ijazote. Háñccu ar ehón háire afsus, tor kuwal do fari giyé goi. Tui de fai hárai felaiyos. Ettór uggwá hasti tor dorbaror mazé kiyólla aiccé, tui fusár kiyá no loibi? Ibá mane maiyafuainor sordar bonibo de, ibá mane maiyafuainor sordar surot de mane. Ibá Talib sábor bibi no ne, tui keéngorí góror dorozat boite faillí, doroza kúli kiyólla aiccós, fusár kiyá no loilí, háire asé. Allattú magite magite, háli aibó né, háli aibó né, cúami giyé goi, tar wife to, saádde zurottún mazé abar aiccé. Ó Allar banda, salam dóno fáti fáti fal mari laimmé. Doroza kúli baade, fari dari bizari baade boiccé, boi baade hotábattá hoór. Ki hoódde? Háliya duar tor kúli no lo, hoóde, accá. Hín tin fusár no lo. Gom gorí sar, ma Fátimaye. Hoóde ibá hoóde jonnotor mazé, añár bafe hoilé de hoóde jonnotor mazé añára foóñi zaibo hoóde. Gór duar sári de báñga fura. Hoóde honnánor zoriya hoóde jonnotot foóñi zaibo de. Accá za, tará hotábattá hoór. Fusár gorér, hañcco gorér bibiye. Ai ma Fátima, añáttu beci arzu lage de tuáñr górot zaibálla. Allaye añáre toufik no de zai na. Tuñí aiccó de hoóde beci cúkuriya. Hoóde kiyólla, añár hoóde fozoror nomazor niyotta hoi. Óne so. Hañcco gorér bibiye háziri der fozoror nomazor niyot, ma Fátimaye fúner. Hóde óiye, óiye. Hóde kerat uggúa fori óne so, tuñí fori diba loi, añár fori bale óile, ikkini borabor óne so. Iín óilde har ham? Nekkar maiyafuain ókkolor ham, náki no de? Iín har ham de? Nekkar maiyafuain ókkol dola óile iín fusár gore de. Ó bái, añí dua kuwattu no zani, tui for sai, tor gole mor gole bec kom óne sai, har gua gollot óne sai. Iín na fusár goribo, iín na toskara goribo de, náki no de? Iyar maiyafuain ki hoó dola óile? Hala banu, hala banu, ki? Ore ekkán ham óiye de, itara rati abar fottí din hoó de fouka goli goli boi táke de. Báttun hái, tuáñr góror báttun hái, utar bonna engla gorór de. Iín fusár goijjé na. Nomazor niyot ókkol, kerat ókkol, iín dóre fusár goijjé. Iín na musolman imani maiyafuain ókkol, imandar maiyafuain ókkol ham. E Hozrot Ma Fátima radiyallahu taala anha, tará duní zone iín fusár gorí gorí ottór mazé dóng gorí hañcco gorí gorí dile. Fal mari uri giyói. Ma Fátima bóle, dóro, ki re babba, ibá ki diyo deikké né, buddí ki fal mari kiyá uilló, saádde, cúami tar górot fusár aiccé de, fal mari lami. Cúamir hanottún dagor fusár gorí hanot loi lamailo, hátot loi lamailo. Keén nekkar maiyafua, deikkó ni? Añára kintu górottu neile né, boska loi aái zaiyó na, teng lari boi táibo de, utar foroda hái de bosar. Moggor fua aite tuli dók gorom mazé. Héngori duwasta kunottú no gore. Faibar kom hodún nille teng lari boi táke de, fal sabai sabai. Mane, utar kunottú boi asé, boska loi uri zai de. Hát di kini dóro mena, kono sáñti no de. E fal mari lami, cúamir hanottú dorgá fúza loi baade, iín Ma Fátima saite ki buijjá hor mone dóijje. Ó abbái. Dorgá fúza cúndor gorí wá gorí eri fal mari górot goille gai ar agottú, bout agottú gorom faní diyé de hoi no fare. Lurar mazé gorom faní dháli toratori neli zai, biccór mazé uggúa bóle keraf bede háitte ekkán rosi bóle hátot loi neli goi. Cúamire dhoóñr ekkán muúnti tottá asé, tottá tiya goráiye. Gorom faní di bóle cúndor gorí teng dóri doli doli dui dilo, aró así dui dilo. Gom gorí kíyal gorí sar Ma Fátima, yó Allar banda, teng bóle háitte háitte bóle dur dur fari giyé goi, muri háitte de. Mura baade manúic ókkole teng hondilla táibo ín, fuke hoóre, zuke hoóre, hondilla federa táibo ín. Mane, e gorom faní di dui. Saf gorí foriskar gorí baade, matár zura bóle kúli baade, niyóri matár sulli bóle teng dóri fusal lilo, fusi lilo, foro alhamdulillah. Kile fusé re? Kile fusé re? Matár sulli. Ó Allar banda, fiyali somottu tuáñr fualla bou goijjó azi za boldi. Hoiyé de ki? Tin tarak diyum, tin tarak, tera bole gari, tin gari diyum cúna. Mogor Háji sáb, tuáñr ziyóttu no de, matát tullí añár fúañtte uñsa foribó. Háji sábe ki hoibó? Tor tin gari cúna guli mar. Tor fúañr foñsate iín añár ziyó tullí foñsi no faribó, hoibó náki no hoibó de? Há. Ó Allar banda, niuri baade tullí boro teng foñsi loilo. Ma Fatema radiyallahu taala anha dekí taajjub, hái re afsus, ibá ki mamela? Etolla añár baf Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam de ibá jonnoti wala maiya wadiyan. Tuáñr bou ziyáre endilla foñsí de asé né? Endilla Allaye banai de asé né? No faribá. Etolla na, fatar gás maille tor bor fata. Hoóde ki re ori? Háno sailé lamba. Ore sailé fori zori zori zargói diri. Ore de tor no gore, roikká bole fori zargói diri. Toi Hozrot Ma Fatima radiyallahu taala anha, mane, zil hori dóri baade hoódde, Allah, ibáre nekkar maiyafuwa mor bafe hoiyé de. Mane, hé turon maze, teng de foñsi baade bore, kerab bettu afot belai diye, rosi kan bore dilo. Amar Muhammad Cami, aziya dinor maze tui zodi mor hono kosuri faile rosi kan more bañdo. Hé kerab bettole more ki mari mari bisar goró, bisar goró ya. Ó Allar banda, góror doroza foijjonto no kúle de uggwá maiyafuwa ki kosuri goríbo? Cami, ehón tuáñr hono kosuri no hom, kosuri no hom ya. En hoi bari tuáñr górot golér goi. Hozrot Ma Fatima fal mari lami baade bore górottu neli aibar goi ya. Aicca bibiye dak marer, ó Ma Fatima, ne gór goi kiya hobe mottun. سب تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ایک تمنا جو باقی ہے پورا ہو گئی۔ Duniyar zedún tamanna beggún asé, sób beggún asé, mor bafottú fúinna mui fai felaiyum beggún. Mogor ekkán arzu accíl, yián hoóde aziya deikkám, fura ói giyé, hoóde uddí. Bafor dorbar zai, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," hoóde, "añí eidde hontú kaccó hoiyar górottu." Hoóde ki, "Abba jan, ken formandar maiyafuwa?" Mane, cuamir hédmot goillá de dekílam de, ó abba jan, hoóde ibá jonnoti wala maiyafuwa. Hozrote Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam nizor ziyarot hoódde, ó mor muhabbot ókkol, Allah tabarak wa taala fucá wala dile fucá wala loi ale sinni, one fucá wala loi jonnotot dibo de no. Dor mace zibore hoire jonnotot dibo de no. Mane, beci don doulot asé de mace zi háji zabo de no, jonnotot dibo de no. Allah tabarak wa taala amol saiyóre, cuamir hédmot gorí saiyóre, Allar hukum fura gorí maiyafuain ókkolore, fordar bútore táki maiyafuain ókkolore. Mane, endilla beháyattu bari táki maiyafuain ókkolore, Allar zindigi, mane, Allar bondegi sobor sábe gorí de maiyafuain ókkolore Allah jonnotot dibo de, foro alhamdulillah. Ó maiyafuainor jomat ókkol, onorare hás gorí beci beci hoó zar. Mane, cuami hoóde ibá beci boro jinis. Mane, hono din zodi tuáñre zodi hono ekkán zodi bec kom óito gile, tuáñttún sobor gora foribo, sobor gora foribo ya. Tái fottí din tuáñre gusto ari der, fottí din masali der. Aijja hono din bec kom óile tuáñttún sobor gora foribo. Ó maiyafuainor jomat ókkol, tor bou tare kini tor cuamir moiddé uraile no dahais. Tor bou tare zodi urai dahá de tákile, kal kiyamotor moidan maze tui tar hátor sórat zaibi goi. Tóile jonnot fabi, jonnot beci dure ói zaibi goi, beci dure ói zaibi goi. Hé tolla Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام السيدين. Mane, jonnot hoóde yián bore, one mar maiyafuainottún cuamir bore tengor tole, sordar ókkolor tengor tole, foro alhamdulillah. Hé tolla Allah pak onora añára beggúnore, juwan ókkolore maa babar hédmot goríbolla, maiyafuain ókkolore sobor gorí gorí, cuamir hókum mani mani duniyattún zindigi goríbolla, azan dile Allar fore fore góror maze fori faribálla, beggúne ottu síkene ek goré. Sámne zetodin háyat asé, etodin foijjonto furan fara yiánor mazé e Miladun Nobi yián kaim gorí fare, kaim gorí fare bóli beggúne ottu síkene ek goró. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، سلام.